Howdy und schee, dass ihr widder do seid zu Before We Leave. Wir haben letzte Folge en Wal am Schluss gehabt. Der hat bloß 400 gefressen, das is ganz okay für uns. Aber was ich bissel doof find, dass man diesen Ding bloß pro Planeten bauen kann. Also sprich, er fliegt jetzt auf Insel 1 zu, dem is das scheißegal, ob da unten ein Aufzug is. Weiß nicht, ob das so sinnvoll dann is. Kannst du einen einzigen, was? Oh lol, da gibt's fünf Stufen. Okay. Okay. Stein, ach, da steht's auch dabei. Stimmt, Steinhochland. Interessant. Okay. Da gern da nochmal schauen, wie's da is mit verschmutzungsmäßig ausschaut. Grün, grün, grün. Da is hellgelb. Da kemmen's grad nicht hinterher anscheinend. Aber vielleicht liegt's einfach dran, dass der nicht verbessert is. Den einfach mal verbessern. Den da dann abreißen, sobald der fertig is. Macht's fertig. Haben wir's gleich. Da noch ein paar, da noch ein paar. Okay. So, dann reißt man den da ab. Jo. Ja, da braucht man einfach keine Reinigung da unten. Und desto, also man muss ja so sagen, desto weniger Reinigung wir da haben, desto mehr Arbeitsplätze werden wieder frei, also desto mehr Arbeiter werden wieder frei, die wo wir dann nicht brauchen dafür. Da den auch noch verbessern. Den da, den dann wahrscheinlich auch noch verbessern. Wir haben kein Glas nicht, okay. Okay. Okay, okay. Oh, sehr wenig Gemüse haben wir da. Ja, müssen wir da einfach umbauen eigentlich, ne? Find's ja witzig, auf einmal is da alles grün, ne? Es müsste jetzt eigentlich besser werden. Desto mehr wir von denen besseren Reiniger haben. Und wenn man dann irgendwie sagt, man macht mit Astroballenium filternde, die haben zwar dann nicht automatisch, was eigentlich meiner Meinung nach is überhaupt unlogisch überhaupt. Warum soll der filternde nicht gleichzeitig automatisch funktionieren? Also, weiß nicht, warum man das so macht. Dann werd ich aber diesmal abreißen. Den braucht man dann offensichtlich nimmer. Wie man sieht. Das ist der Marktplatz. Neue Luxusgüter. Hab ich noch gar nicht in Betracht gezogen, dass ich das mal ausbaue, ne? Das schon. Aber eigentlich müssen wir dann mehr Essen produzieren. Weil seit wir umbaut haben, haben wir relativ wenig Essensproduktion, sag ich jetzt mal. Ja, das ist natürlich wieder ein Geniestreich da. Oh, einziger, wo da hiegehen kann. Ah, der produziert dann mehr einfach. Okay. Der produziert mehr. Okay, das is natürlich genius. Wenn der mehr produziert für, mein Gott, net weniger. Er macht a Holz, a Ding und dann macht er eins, eins und macht drei draus. Also schon effizienter, da jetzt mal sagen. Okay. Reinigung schaut sehr gut aus inzwischen, ne? Was kann jetzt da? Ah, da is einer. Das wird aber gar nix. Das soll ja gar nix zum Reinigen mehr sein, ne? Den kenne ma eigentlich weg da. Den brauchen ma prinzipiell gar net. Da der da relativ unbeeindruckt is. Ich weiß zwar net, warum der jetzt da schon wieder verschmutzt is. Obwohl ich da die ganze Zeit an Reiniger daneben gehabt hab. Aber hey. So, der reinigt bis da, gell, genau. Natürlich is oft sinnvoller, mehr von die bessern zum haben. Aber die dort kenne ma zum Beispiel net auf die obern Dinger da. Also der dann schon, weil der, und wenn er, der geht dann da auf, gell? Ja, ich tät einfach mal, eigentlich tät ich am liebsten alle verbessern. Weil desto mehr Verbesserte ich hab, desto besser funktioniert's natürlich. Ob das da herin Sinn macht, weiß ich net so recht. Aber wie gesagt, desto weniger ma davon haben, desto weniger Leit braucht ma. Und desto besser kenne ma das alles wieder organisieren. Deswegen tät ich da jetzt auch gern mal noch das herbauen. Was, ich brauch mir so viel Holz? Eher net, gell? Reiß mal das Holz da ab. Jo. Jo. Machen da mal ein bissel. Ein bissel Clean-up hier. Wie ma was da bauen, weiß ich jetzt noch gar net. Aber da kommt auf alle Fälle Nahrung jetzt her. Weil, dass da ma wieder so viel Holz braucht, das glaub ich net. So, geben Felder sich gegenseitig Bonus. Ein Feld plus zwei Kartoffeln. Was gibt es? Unterkunft plus 10 Produktion, Brunnen plus 10 Produktion. Aha. Oh, da haben wir ja was anderes brauchen als wie das. Okay, oh, wir können wieder alles einmal machen. Gartenwerkzeuge. Ganz wichtig. Bergbauwerkzeuge, was macht das, glaub ich? Bergproduktion, Extraktion, ja, das können wir auch mal machen. Die Produktion, ja, können wir. Ah, das ist das. Motivierende Plakate. Die auf alle Fälle auch. Genau. Sehr gut. So. Ich weiß nicht, sollen wir einmal da vierer gehen? Oder ist auch noch Holzfäller? Das hab ich gar nicht realisiert, dass ich erst. Ich hab mir überlegt, dass wir immer noch 105 Baumstämme da haben. Kannst dir vorstellen, wie viel Zeug das wir haben. Ich bin grad ganz kurz am Überlegen, ob wir den abbauen und eher da so hersetzen. Da der ja keine Verschmutzung macht, hätten wir dann mehr sinnvolle genutzte Fläche. Ja, den bauen wir ab. Der ist, glaub ich, da herin, gell? Ja, genau. So, dann emol da her. Die Nummer 4 und die Nummer 7. Dann bauen mer den da her. Und wie kann ma da zum Beispiel jetzt sagen, oh ja, bitte, emol macht ma da so und dann macht ma einfach mal da Solarstrom her. Besser aus wie ebbes anders, dad ich mal sagen. So, dann gehn mer da. Könne mer mal so mache. Dann mache mer da natürlich auch noch Strom her. Is ja klar. Da wird der ganze Weg weitergeführt. Oh, der Planet hat da. Doch net. So e bissel komisch grad ausgeschaut, ne? Gehn mer auf halbe Geschwindigkeit, aber jetzt schauen mer mal. Also, mir kannten jetzt natürlich da Gemüse anbauen. Was haben mer denn wenig? Was haben mer auf diesem Planeten wenig? Wenn ich da jetzt drauf gehe, haben mer drei, vier, zwei. Was haben mer da kartoffelmäßig? Einiges, was haben mer teemäßig? Zwei, vier, sechs, sieben. Was braucht mer dafür, wenn mer das verbessern? Das mal verbessern. Tee und Äpfel könne mer da leider net anbauen. Das is ja schon mal das Hauptproblem eigentlich da, dass mer da gar keine Äpfel anbauen können. Dann dad ich da einfach mal nur Tee anbauen. Natürlich jetzt einfach gleich mal das nemme können, gell? Eh klar. Warum net gleich das hier bauen? So, die geben sich dann alle nochmal Bonus, weil benachbartes Feld plus 2 C-Kapazität is schon mal sehr gut. So, dann könne mer da auch noch sagen, wollt ich net, eigentlich eins, deswegen. Deswegen. So. Dann macht mer da wieder e bissel Speed einer. Okay. Und dann könne mer da währenddessen, jetzt mache mer da nochmal Pause, ne? Erhöht das Stufending. Haben mer, glaub ich, zwei. Oh, wart mal, ne. Haben mer doch kein zwei. Wie doof bin ich denn, da wieder Lager herbauen? Das, wo da überhaupt net hergehört. Jo, Teefeld weg. Möcht ich ja, dass das Teefeld weg is. Wo han nur Teefelder? Wo han nur zwei? Noch mehr Teefelder. Wo is noch eins? Da han auch nur zwei. Die reißen mer jetzt mal alle ab, die wo mer da so rum haben. Und eins, mir könne da unser Ding verbessern, unsern Weg da verbessern. Schon mal sehr viel besser, wenn mer en kürzeren Weg an sich haben. Es geht jetzt hauptsächlich drum, dass die da mal bewirtschaftet werden. Da fehlt jetzt überall Elektronik, ne? Wenn mer so viel Elektronik für die Stromdinger braucht haben. So, die haben schon mal zwei Kapazität mehr. Frag grad, ob denn da zwei nehmen, is völlig egal, gell, bei denen. Okay. Insel muss fruchtbar für folgende City, okay. So, die bauen jetzt dort des o. Dann dären mer do noch. Wart emol, wenn do e Brunnen daneben is. Produktion aa nochmol beschleunigt, gell? Des sollt mer do herbauen un do herbauen. Okay. Jetzt gehn mer mol Full Ding eina. Des Problem is, dann müssen jetzt wiederum aa noch natürlich Ding eini do. Müssen jetzt do überall noch immer wieder so Häuser einibauen, was ich halt überhaupt net versteh. So, jetzt is nochmol 10 % schneller. Des is natürlich sehr gut. So. Was kannt ich jetzt do noch herbauen? Kannt ich do noch des herbauen? Oder ich bau des do her. Eins. 10 Musiker, um deine Bürger aufzumuntern. Erhalte aus do noch zwei Teefelder. Besseres Teefeld, besseres Teefeld, genau. Dann hammer do wieder zwei Leit frei, dann hammer noch zwei, vier, sechs, acht Teefelder. Acht Teefelder. Genau. Dann hammer do jetzt e Teeproduktion, des hammer Produktion, do hammer Produktion. Mir hammer nochmol diese Probleme, wo mer zuvor gehat hammer. Okay. Do is e kleine Holzproduktion. Mir hammer immer nur 128 Holz. Dann dät ich doch unten einfach e Gemüseproduktion her do. Dass mer do nach und nach wieder abbauen kennen, was mer do hammer. Also zum Beispiel die Chemiefabrik dann noch weiter aufersetzen kennen, dass do dann gereinigt wird. Weil jetzt hammer, na schau, jetzt hammer richtig gut dabei. E einziges gelbes Fach halt do. Do wird halt nix so produziert und alles, was mer von der Hauptding do wegkriegen, is immer gut. So. Frage is Strom. Strom is so e Sach, ne? Mer kannt jetzt do zum Beispiel, ich weiß net, wie's mit Wind do ausschaut. Wie schaut's do mit, null Wind, ne? Schon, hier kannst du dich ganz zu Hause fühlen. Auch normaler Wind, ne? Das erzeugt Strom. Ja, macht mer einfach mol do. Dann macht mer do aa noch e Ding her. Dann is es irgendwie besser genutzt, find ich. Was brauchen mer denn do überhaupt? Also alles, was mer do hammer. Okay. Und dann kenne mer eventuell sagen, macht mer do nochmol was weg von die Stromsachen. War natürlich aa nice. Wenn mer do einfach so durchorganisierte Seiten hammer. Aber misst mer fast die Dingproduktion do, also die Essensproduktion so bauen, ne? Weil so is dann schon wieder, do is zu wenig. Do is eins, zwei, drei, vier, fünf, eins, zwei, drei. Do hammer eins, zwei, drei, vier, fünf, eins, zwei, drei, vier, fünf. Also do, do. Do. Ja, das is so halbert dann. Do rum is aber eigentlich, ja. Dass mer do, oh, wie kann mer do Häuser herbauen? Oder do. Macht mer en Weg. Irgendwie do in der Mitte. Oh, wart emol. Das macht mer jetzt einfach mol. Ab und zu muss mer sich einfach mol was trauen, dass mer sagt, jo, das reiß ich ab. Dass mer irgendwas Neues erschaffen kann. Wahrscheinlich so. Produzieren richtig gut Strom, wenn der Wind geht. Also. Zehnmal so gut gefühlt. Jo. Also, wenn mer das jetzt do aufaddieren. Dären mer dies do do her, ne? Dies dären mer do her. Dies war jetzt de Plan gewen. Do war's natürlich. Ja, do is widder genau do, wo's war. So. So, hier is. Des kann ich widder net abreißen, stimmt. Gut. Dann schaue mer mol wege die Heiser. Häuser. Ah, ich kann ja widder. Des find ich des einzigst dumm bei dem Ganzen. Weil mer des so net mache kann. Do, do. Do könnt mer hinten net hie. Dann. Müsse mer do Weg baue, wart emol. Wenn mer, wenn mer. Also do, do, do. Dann muss er zu dem do herkomme. Ah, des geht schon, wart emol. Dann mache mer do irgendwie was her. Dann dären mer do So, und do herunten. Mache mer so. Do hinten mache mer dann. Arbeiten do eigentlich Leit drin? Nö. Do schau her. Do arbeiten kee Leit drin. Dann zwo Dinger belegt. Jetzt fallt mer grad was ei. Etwas. Also. Do muss de Brunnen sei, gell? Genau. Jupp. Do könne mer jetzt halt überall natürlich die Wässer hie. Mol widder net noch dort, wo ich gebaut hab. Und dann dären mer do natürlich alles aus Stor baue. Do kommt Stromleitung hie. Do. Ja, logisch. Dann mache mer do nochmol 8 und die Nummer 3. Und dann hammer do schon fast kleine Produktion vor allem. Hammer mir do noch irgendwo andere Stromquellen jetzt? Gut. Nö, ne? Geil. Geilo. So, dann hammer do jetzt e Gemüseproduktion, die mer davor net gehabt ham. Dann könne mer alles, was do herum is, an Gemüse abreißen. Muss mer schaue, was wirklich Gemüse is, ne? Die do. So. Schau der des an. Eventuell braucht mer dann bloß so wenig Leit, dass mer gar nimmer so e Problem ham. Wie mer sieht, ham mer jetzt ziemlich gut dabei. Strom hammer. Dieses Geschwindigkeitsbla. Aha. Okay. Des produziert aa widder. Sehr gut. Okay, die ganze Zeit sin Kämpfe los. Des is natürlich net so nice. Wenn dort die ganze Zeit Leit sterben. Hallo? Mich des Teil do. Jetzt kann ich des Teil nimmer anklicken, oder wie? Okay. So, do han jetzt alle bewässert, do han alle bewässert, do is Wasser daneben, do is Wasser daneben. Des is so fast perfekt baut, ne? Wenn ma's mol so überlegt. Ich glaab, des Einzigste, was du noch do kannst, dass du's auseinanderbaust und immer do dazwischen e Haus baust. Weil Lager tut nix, gell? Genau. Okay. So, man kann dann halt jetzt aa noch sagen, man reißt do alles ab. Aber des macht gar net so viel Sinn. Ich dät dann eher auf der Seite. Ja, do macht's aa net so viel Sinn, ne? Es dät schon am meisten Sinn do mache. Aber wie schaut's jetzt mit Essen aus? Kartoffeln hab ich 135, 208 drinne. Okay. Okay, okay. Gut, wie schaut's do eigentlich am Platz aus? Aha. Do schaut eigentlich so aus, als hätt ma do sehr viel Platz dafür, ne? Haben wir do Platz für e Schul vielleicht? Ah, do is aa ene. Oh lol. Was soll ich do zweit haben? Des versteh ich net so ganz. Ah, okay, do is er reinigungsbedürftig, gell? Wege dene Sachen. Genau. Ja, des is immer so e bissel. Noch weiter aa noch guter, obwohl, wart mol, eigentlich kenne ma do ja ohne. Ah, des is ja blöd, ne? Des is trotzdem blöd. Wir brauchen mindestens, also wir brauchen mol Vierer Breite. Vierer Breite brauchen ma, dass ma des gscheit bauen kann. Weil ma immer des Weg außenrum. Also ma kann do vielleicht, ja, do kann ma aa e Ding herbauen. Find ich jetzt net so sinnvoll. Vierer is dann do e klein Stickerl. Vierer. Drei. Ja, do war halt der perfekte Spot noch, ne? Tüftlerbude. Tüftlerbude, Tüftlerbude. Der hat die Tüftlerbude jetzt einfach mol do umme, oder? Wenn die Tüftlerbude do umme deren. Was sagt ma, macht ma die do her oder sogar do her? Ich dät's do her. Oh, jetzt seh ich grad was. Leute. Des geht ja gar net. Was is denn do los, ey? Ma wundert sich, dass des so lang dauert, is sie. Wichtigsten Straßen hab ich net umbaut, ja, mega. Mega. Okay. Jetzt fällt mir grad ganz was Straights auf. Okay, also mir haben do en straighten Weg. Borat. Einfach, dass ich seh, wie's da vom Ding her ausschaut. Ich dät diese Heiser da ganz anders jetzt mache. Wieder. Und ja, da sagen wir, mache mer des da alles weg. Tüftlerbuden steht. Macht mer des hier automatisch? Nee. Aber die macht mer automatisch. Kenn jetzt gar nix. Mit. Des da kommt weg. Des kommt weg. Wie schaut's jetzt da vom Reinigungsding her aus? Wird schon um einiges angenehmer da, gell? Muss mer jetzt schon sagen. Bibliothek. Müssen mer woanders hiesetzen. Is einfach so. Ich dät jetzt einfach. Oh, wir haben den perfekten Spot da. Hier kenne mer aber bloß eine bauen, oder? Richtig. Haben wir bloß eine bauen können. Kriegen mer alles außer, okay. Kriegen mer alle Techniksachen außer. So, wenn mer des jetzt abreißen, dann kenne mer's da herunten herbauen. Des is natürlich schon mal sehr praktisch dann. Dann gehen mer jetzt da her. Vier, Bibliothek, bäm, da her. Da herunten is natürlich jetzt alles, was mer wollen, Stoastroß. Des is halt einfach wichtig. Ohne Strom, was labert des eigentlich? Ja, ohne Strom, was wie unnötig Sachen produzieren. So. Ja, da liegen jetzt die ganzen Sachen rum. Mein Problem is halt, dass ich sowas net abreißen kann. Dass ich sag, so bitte den Schutzraum weg oder so. Des is halt einfach im Weg. Is halt einfach so für mich. Des is einfach im Weg da. Der da is halt auch wirklich, ne. So, schau, wir brauchen nämlich Kartoffeln und Ding. Aber dafür haben wir von dem Essen jetzt schon. Is des jetzt gute Mahlzeit? No way, kann des mehr verbessern? Ach so. Aha, des is immer nur normal immer. Aha, okay. Des is bloß e effizientere Art, des zu mache. Ach so. Okay. Dann schauen mer jetzt da nochmal einer. Der macht nichts kaputt. Okay. Okay, okay. Ich kannt jetzt da Ding herbauen. Oder wir gern des da weg. Des gern weg. Aus e paar Gründe. Und eins, da tät ich gern Apartments herbauen. Okay. Bauen mer da mal vier um. Da vorn. Kenne mer die hier, die haben alle mit Strom verbunden. Des is schon mal sehr wichtig, weil dann is schon mal Düsternis reduziert. So, sobald des da baut is, kenne mer des da abreißen. Dann kann mer nämlich da herbauen. Da herbauen. Da herbauen. That's the clue. Mit dem Schuh. So, dies un dies dät ich gern uff die annere Seit nochmal bauen. Des is dann, des is do Luxusgüter. Jo. What? Automatische Küche 5. Oh, lol. Okay. Ich überleg grad, ob ma Küche do noch machen oder en Smoothie Maker aa machen. Des Problem an dem Smoothie-Ding is, dass mir do eigentlich müsst ma do viel mehr Äpfel importieren. Aber des dät ma einfach gefühlt gar net. Kann ma einfach mal wieder Handelsschiff bauen, ha? War vielleicht gar net so doof, da ma jetzt anscheinend viel weniger Leit brauchen uff einmal. Oder einfach zu wenig Häuser haben. Ja, brauchen ma wirklich weniger Leit. Lol. Hab ich jetzt net gedacht. Aber hey, mir haben ja schon wieder komplett drüber, ne? Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Before We Leave. Und hoffen wir mal, dass unser Insel 1 dann endlich mal komplett ausgebaut ist. Dass alles läuft und dass alles sich dann entspannter hingeht da. Und dass man eventuell da sogar zwei Häuser hat, dass man sagt, jo, da rüber schicken, da hinschicken, die Leute da hinschicken. So ist der Plan. Auf alle Fälle, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, schaltet die Glocken ein, dass ihr nichts mehr verpasst. Also, habediere, bis zur nächsten Folge.